My wife found him while he was underneath the rubble here in George, and he was able to answer his phone. Bamanqadanqada bezohlangulo bezama ukuhlangula abantu abasavaleleke kubugoqo besakhiwo esidilike izolo eGeorge nalapho sele kusweleke abantu abathandathu kuzakuthi ngoku. As the province of KwaZulu-Natal, we are ready to police in this electioneering period. Our operational plans at all levels are already in motion, and so far the province is stable. Kuzakutyelwa amapolisa amalunga ne-17,000 kwizitalato zephondo laKwaZulu-Natal ngeminyonyulo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Ukuzakuthi ngoku bathandathu abantu esele bephulukene nemiphefumlo yabo kwintlekele yokudilika kwesakhiwo eGeorge kwiphondo laseNtshona Koloni ngelixa bengamashumi-29 abantu esele behlangulwe phantsi kobugoxo kungoku nje abenkonzo zikaxakeka bamanqadanqada bezama ukuhlangula abanye abantu abangaphaya kwamashumi-40 abasavaleleke apho. Sele kudlula iyure ezingaphaya kwama-24 emva kokudilika kwesakhiwo sinemigangatho emihlanu. Umfanekiso oshicilelweyo nobuthe kumakhasi ezonxibelelwano uyabonakalisa indlela esidilike ngayo esakhiwo emva kwentsimbi yesibini izolo. Iintsapho zabo basavaleleke ngaphantsi kubugoxo bezilapho ngaphandle kule ndawo yeqhwayelo zilinde ngethemba lokuba baza kuphuma besaphila abo basenyongweni kubo. Of course I have hope, because yesterday about 5:30, my wife found him while he was underneath the rubble here in George, and he was able to answer his phone. Omnye wabasebenzi nosinde ngemfefe zikaMdali kuba ebengaphangelanga ngethuba kusenzeka esi siganeko uthi udandathekile lelishwangusha. I hear a report yesterday by 2:00 and that house is falling over. When it's falling over, all the town, you got a lot of ducks. Now I feel okay now, but I will not feel okay because I lose our people. Ukanti usadolophu womasipala waseGeorge ulichazile igama lekontraka eyenza isakhiwo. The developer's name is Neo Trend Group. ICE Projects is what the name of that development is. So Neo Trend Group, ICE Projects, ICE. And they submitted plans on the 22nd of December 2022, which were then approved on the 6th of July 2023. Inkulumaphathiswa yephondo laseNtshona Koloni umnumzana Alan Winde ubongoze amaqela ezopolitiko ukuba angasebenzisi lentlekele ukufumana amanqaku ezopolitiko. This is not a time to play politics. We have 47 citizens trapped underneath a collapsed building. And quite frankly, what we have to do is allow these professionals to save these lives. Loka Winde ebutsheni bemini namhlanje uvakalise ukuba unathemba lokuba baza kuphuma bephila abo basavalelekileyo. I want to say that we have got resources that have come in yesterday and last night to support the team here in George. They've come from across the province. We've also had offers from other provinces as well, and we are busy staggering that support as we need it, because this is going to take a few days. It's not going to be dealt with very quickly. Kusenjalo umongameli Cyril Ramaphosa naye udlulise amazwi ovelwano ngakwintsapho ezichaphazelekileyo. The President's thoughts are with the families who have lost loved ones, as well as the families of close to 50 people who are trapped in the rubble. President Ramaphosa wishes rescue teams the best as they go about their operations and says investigations into the cause of the incident must aim to bring closure to the community and prevent a repeat of this disaster. Abezohlangulo bathi soze baphumle de babe bahlangulwe bonke abasebenzi abasavaleleke ngaphantsi kobugoqo besakhiwo. Kwaye isebe lemisebenzi lithi ziyafuneka impendulo ngentsusa mabandla yelishwangusha.
Usodolophu kumasipala waseNyandeni eMpuma Koloni uMnumzana Viwe Ndamase utyelele indawo yeqhwayelo esibangweni Cebokuhle Mthatha apho abantwana ababini batshe basweleke ezinzulwini zobusuku kutshanje kusinde umntwana omnye oneminyaka 9 nomalume wakhe kwesisele kuze bahlaba umkhosi. Mama wabo okhulelweyo kutyholwa kuba besebumnandini ngethuba kuqhambuka lomlilo. Sikinoyiya uyanaba. Kusesibangweni Cebokuhle eMthatha apho senzeke khona isisiganeko abantwana beneminyaka 2 ne-4 batshe basweleka beko bentlombe. Umalume nenkwenkwana abasindileyo bavuswe ebuthongweni kukuva ubushushu nokurhaqwa ngumsi. Ngoku abantwana balimalayo mna ndikhona apha ngaphakathi endlini ndilele kuba ke ngoku ndizawuvuswa kurhaqwa ngumsi womlilo. Kulapho ke nditsho ndathi ke ngoku kothuka kwam ndatsiba ngefestile xa ndijonga ndijikela ndiza apha phambi kwendlu ndiyayibona uba kule kamera yabantwana kudala kusitsha kuyo. Umama wabantwana ona-24 iminyaka budala utyholwa ngentswela nkathalo ngumnakwabo. Yena ungumntu responsible othanda uyabashiya abantwana uziqonda uba nam xa ndikwezam itshomi ndide futhi ndibe nento ethi abantwana inoba bahleli bodwa phaa ekhaya. Namhlanje usodolophu ephelekwa ziinkokheli zomthonyama nemibutho ezimeleyo nabakwalizwi bavumelene ngamxhelomnye ukuba bazawugalela ebhekile nenye ukulungiselela umngcwabo nanjengoko elikhaya lihlelelekile. Silapha kuba nathi besifuna ukuva okokuba ezeziphi izinto ezisengumcelimngeni ukwenzela okokuba ungenelelo lwethu lungabe lungenelelo eluphinda-phinda kwizinto esele abantu bebinzile ngazo, kodwa kube lungenelelo kwii-areas apho kungabikho umntu okanye lequmrhu elithe labinza khona. Nangona luqhuba uphando ngesona sizekabani sokuba abantwana babe balele kobandayo, kodwa inxalenye yosapho irhanela ukuntumekeka kwekhandlela kuba kaloku Eskom wawucima umbane kweli khaya ngenxa yezinyoka. Aba bantwana babini ke kulindeleke ukuba babekwe kwikhaya labo lokugqibela ngoLwesibini weveki ezayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya esibangweni eMthatha. Ukuzicuthela ubomi kwentwazana ebineminyaka 19 yase-Alexander eGauteng uMusa Tshabalala kushiye inxeba elinzulu kusapho lwayo. Olu sapho lulungiselela umngcwabo wentombi yalo lumemelela ukuba kuvula amaziko aza kuncedisana nolutsha olunoxinzelelo lwengqondo. Ziyanda iziganeko zabantwana abazicuthela ubomi kwiphondo laseGauteng. Kungoku nje usapho lukaMusa Tshabalala luthi lunqwenela ukuba belifumene ithuba lokumnika inkxaso kwiinkxwaleko zomphefumlo abejongene nazo nolungakhange luziqaphele saphila. If I had a chance, I would have told Musa that I am here for her. I would have assured her that I'm gonna support her in any way, in each and every step of the way. So what I'm trying to say is that always check up on your loved ones. Check up on your loved ones. It doesn't matter how happy they may seem. Umusa uchazwe njengentwazana ebisoloko ihleka yaye inobubele. Musa was very lovely. She was very funny and dramatic at the same time. You know, there are so many things that I'm going to remember about her. Her laughter, her loud voice. Like, when she gets in the room awaits for her instruction. You understand? That's how she was, and that's what I'm going to remember about her. Kambe usapho lwakhe lumemelele ekuvulweni kwamaziko aza kuba likhubalo kulutsha olubonakala lujongene nobhubhane woxinzelelo lwengqondo. Here in Alexander, we'd wish if we had like more centers that would be accessible for children to go to, especially maybe if you can have youth centers where children could go and open up and talk about their issues. Because we don't have any here in Alexander. We just have few centers, and it is essential to us because now we see that the number is growing of kids that are actually killing themselves, and we also don't notice what is the cause. Ukanti uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela uMusa ngempelaveki umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo.
Umkomishinala wamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi amalunga ne-17,000 amapolisa aza kube egcwele izitalato kweli phondo ingakumbi ngethuba lovoto oluzayo. Phondo laKwaZulu-Natal lidumile kakhulu ngolwaphulo-mthetho kunye nokubulawa okwayamene nezopolitiko. uNjengele Mkhwanazi uthi banesicwangciso sezokhuseleko esiluqilima esakujongana kakhulu neendawo ezihamba phambili ngodushe lwezopolitiko. Amagosa aphezulu kwinkonzo yesipolisa ebedibene kwigumbi elinye namhlanje ngethuba umkomishinala wamapolisa wephondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ethetha nabeendaba ngezicwangciso ezimisiweyo nanjengoko kungeentsuku zatywala ngaphambi kovoto. As the province of KwaZulu-Natal, we are ready to police in this electioneering period. Our operational plans at all levels are already in motion, and so far the province is stable. We are not going to talk definite numbers of deployment for operational reasons, but it's safe to say that over 17,000 police officers in the province, with the personal capacitation from the national office, will be on the ground maintaining law and order and ensuring peace and stability during this period. Ngenxa yeziganeko zeminyaka egqithileyo zobundlobongela nokuqeleshela ngezikhondo zamehlo phakathi kwamaqela ezopolitiko kweli phondo, lo kaMkhwanazi uthi amapolisa axhobe kangangoko kweli tyeli. As police officers, we have a mandate to create a safe and secure environment for all the inhabitants in the Republic. We have to deliver on our mandate even during the election periods. Police officers must never align themselves with politics. Police officers must be apolitical and neutral at all times. Kule ndibano bekwaqwalaselwa umgama osele uhanjiwe kwindima yolwaphulo-mthetho nobundlobongela kweli phondo xa kuthelekiswa neminyaka egqithileyo. Imeko yabanye abahlali eSasolburg eFreystata ayixolisi njengoko bezibhaqa befakwe emagqwetheni sisikolo sikarhulumente xa besoyisakala ukuhlawula i-school fees. Abanye babo bathatyathelwa ifenitshala ngelixa befumana neencwadi zezigrogriso zokuthengiswa kwefenitshala yabo ukuba ngaba abayihlawuli kwangexesha imali abayityalayo kwesi sikolo. Emva kwamashumi amathathu eli lizwe lazuza inkululeko nokwaziswa kwemfundo yasimahla, kubonakala kusekho iintanda ezingavalekanga. Abanye babazali kwiphondo laseFreystata eSasolburg baphakamisa imixhadi mihla le besilwela impahla yabo yasendlini ngenxa yokungakwazi ukuhlawula i-school fees. Ke na le bana ba babedi. Ndinabantwana ababini baqale bafunda eVal Park Primary ze baya e-high school. Zombini ezi zikolo zezikarhulumente. Ingxaki endinayo kukoyisakala ukuhlawula i-school fees. Ngoku ndifakwe emagqwetheni. Bothatha bakatyi school fees sabana. Ingxaki yam zii-fees zabantwana ndodla abantu abasixhenxe ndodwa. Andinamyeni, ngoku ndoyiswa si-school fee. Ndaphelelwa ngumsebenzi ngoku ndifumana iincwadi zamagqwetha ezindithumela enkundleni yamatyala nayo enyanzelisa ukuba ndihlawule iindleko zenkundla. Ukanti inzame zelijelo losasazo zokuqhagamshelana nesebe lezemfundo ziphanzile. Nakubeni kunjalo, umntu wesebe ongafunanga ukuchazwa igama lakhe uthe abazali bayayazi ukuba kuyabhatalwa kwesi sikolo imali eyi-R600 ngenyanga, yaye xa ungakwazi ukubhatala uyakwazi ukuthethana nesikolo usebenze esikolweni ukuze abantwana baqhubeke bafunde. Amapolisa ephondo lomntla-ntshona aqhuba uphando mayelana netyala lokungakhathalelwa komntwana okukuze emva kokuba intwazana eneminyaka emihlanu uMahlohonolo Hlongwane lahleke ngecawa ngethuba umama wakhe emshiye nomntwana oneminyaka emithathu waya kwindawo yentselo yasekuhlaleni. Amapolisa amemelela kubahlali kuba akhangeliswe le mveku. Sele kuziveke ezimbini susela oko walahleka uMahlohonolo Hlongwane. Amapolisa athi le ntwazana ineminyaka emihlanu ibishiyeke nomntakwayo oneminyaka emithathu ngethuba inyamalala. Umama wezintsana notyholwa ngelithi ebeye kwindawo yentselo ngethuba kulahleka umntwana uthi aba bantwana bebeshiyeke notata wabo logama yena ebeyothenga into esiwa phantsi kwempumlo. Ndihambe apha endlini ndishiya abantwana neqabane lam ndayojonga ukutya. Ndithetha inyani, iqabane lam khange livume ukuyojonga ukutya. Ndiye ndathi ke kuye makashiyeke nabantwana kuba bekubanda. Uye wavuma ke wahlala nabo. Uthi iinzame zokufumana umntwana ziphanzile.
re mmatlile mo distateng. Simkhangele kwindawo yonke sajonga nakwizindlu zangasese asimfumani. Njengasemaxhweleni amathandathu elinye lawo lithe umntwana ukwathabiso. Elokugqibela ixhwele esiye kulo lisixele ngomnye umntu. Xa nezo nzame ziphanzile akafumaneki. Lo mzali uthi iminqweno yakhe kukuba abuye ephila umntwana wakhe. Umnqweno wam kukuba abuyele ekhaya, ndiyamthanda kakhulu ngumntwana wam, soze ndimlahle. Ndicela uThixo nezinyanya zilincede abuye umntwana wam. Amapolisa amemelela kubahlali ukuba ancedisane nawo. Matlelogololo was last seen wearing a red tracksuit top, beach trousers and no shoes. She is dark in complexion. Police request anyone who may have information that can assist to locate Matlelogololo Longwane to contact Sergeant Cecilia Bantantse or Captain Willem Smith on 060-967-3966 or 082-772-6453. You can also contact the South African Police Service Crime Stop number on 08600 10111. Ukuzakuthi kangoku akukabikho mkhondo mayela nokulahleka kwalo mntwana. Masiphosa amehlo kwimozulu siyiphathelwa ngithabile Makhaphela. Enkosi kakhulu kuwe mamqwathe deskeni yakho yena baba ndikubulisa nawe mbukelwa momhlapha ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mna kaloku ndikuthabile Makhaphela uMamthembu namhlanje langomso yenjenje imozulu. Siyayivula ke bukele siyesiphawule ngokubanzi kaloku ukutshisa kwelanga imvula nokunetha apha kaloku eMzantsi Afrika umzekelo kuyatshisa kakhulu phaya kumntla mpuma welizwe ngalolonke futhi lapho lapha eGauteng kwasekuseni phaa ngomso amazantsi eFereniaging phaya webubanda ngesasithoba kodwa bukele ijikela mozulu phaa kufudbala kamandi futhi ku-28 degrees ko-Pretoria kuhle kakhulu futhi ngo-30 phaya eGqwatha amaqondo wakho phansi naphezulu sivula ke bukele phaa futhi empuma kolo kwindawo eziphakame kakhulu phaya eBurgersdorp ekuseni kubanda kakhulu ngo-4 degrees bayivale mini futhi ngo-27. Kanti bazodwe bukele kaSihlabela Mgqaba joko kwakhona phaya ephondweni elikumbinda apha eMzantsi Afrika elophondo liphaka lokho eFree State njengapha koBloemfontein ekuseni kuyabanda ngesihlanu baluvale futhi belusokusuku ngelanga ngamashumi nje akhatshwe sisibhozo. Ukanti imozulu yabo phaya ephondweni liphaka lokho lona entshona koloni indawo ezikwimpuma kulo mmandla njengapha eGeorge ekuseni futhi ngo-30 degrees akhona kamafa abikho kakhulu futhi ngeshumi nje selikhatshwe sisithoba. Mukelo mekhaya nansi kaloku imozulu wethu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomsekuseni phaa kumazantsi futhi kubanda mpele Sutherland ngesithathu kaloku bukele phaa kuyabanda kakhulu futhi akhona loo mafu akabikho kakhulu phaya esiza nengqele ka-18 degrees ebusuku. Zebenje nje bona phaya ephondweni laseNorthwest ngomso naseminye phaya eRustenburg umzekelo phaya ekuseni nendawo ezikufuphi ngala 10 degrees kuyatshisa ke yonke imini ngomso ngamashumi nje ekhatshwa seso sithoba. Xa Sihlabela Mgqaba sijonge kaloku apho sikhoyo kuseGauteng province phaa kwindawo ezikumanzantsi eFereniaging phaya ekuseni futhi kuyabanda kakhulu ngesasithoba itshintshi iphole kamandla mozulu futhi phaya ebusuku ngamashumi nje bukeli akhatshwa sisibhozo. Benje nje phaya ephondweni eliphakamileyo apha eMzantsi Afrika elophondo liphaka lokhu lona eLimpopo kophalaburwa ekuseni noko kuphole kamnandi ngo-13 degrees kuyatshisa phaya emini ngamashumi nje aphinda akhatshwe sisithathu. Xa sisehla kanjalo kwesijoka khona phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso indawo ezikwintshona yeliphondo phaya umzekelo Emelo kuyabanda ngeshumi ekuseni baqhube nemini yabo nokutshisa kamnandi phaya ngo-26 kutshiba nempela phaya eStanderton ngo-4 degrees ekuseni. Xa siyivala siyayisonga kaloku bethana imozulu yethu phaya KwaZulu Natal umzekelo phaya ekuseni kuyabanda eKokstad ngesibhozo balusokusuku nje qaba ngamafu ka-23 degrees. Isho kaloku imeko apha kwam mna uMoza ndithanda kangaka xesha limyawule. Bukelo ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @indaba zethu 163 kamnandi.